El Pilar ken suyo nasa mekken nangato sadyay inkakan maam-ammo babae manabako. Itchay Cervantes ken sugpunyo yeng bambantay ken muy-muyong sadyay inkakan masarakan babalasang abarukungan mapantay sigay ken Quirino lugar ti tapay boy-boy aboyo sadyay masalawang kano babae managpadigo. Kay tamay salapan para tunay-tuy ikan kanta tayo marabi tuktok marabi tuka agdayo dayut madalapos na probinsya ti Ilocos Sur pasensya no kansyon mit sa gursur pangliwliwa pangagas banok humili ka nga agbuteng iti Diyos tegali mo yun ken salse